Dame na sumurong na siyan sa luhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, di bagasan tikyon, hatani debata na lahosaur tuhita, di minggu Pentakosta na parjolo, iba natar surat di Rom bidwalu, ayat 8 rodi ayat 10 sada. Songonom mahatana lausta paihutihut ma. Alai dang tarhalomohod debata akapar roha daging. Alai yang gohamu dang be dibagasa dagingi, dibagasa todido. Molotung tutu todini debata maringanan dibagasa kamu. Alai moloso todini Kristus di jolma, dang Kristus na punai bana. Alai molo Kristus di bagasak kamu, mangolu do toddi alani hati goran, nang pemate pamatang alani dosa. Alai molo maringana di bagasak kamu toddi nina manungguli Yesus yan namate, sadok panguluon ni ibana, naong manungguli Kristus Yesus ima, nang pamatang muna namatei, hinorhon ni toddina na mangingani hamu. Ido ang gosahat na. Damang dainang di bagasan mingguon, nagabi ojahan, dihita, didok, mangulu di bagasan toddi. Ditopa debatado jolmai mardaging jalamar toddi. Daging ni jolma do ditopa debata siat tano. Jala toddi ni jolma siat debata ima nasada di bagasan hosa hanguluani, manang diguari mai nismat hayim manang nepes haya. Ditiki dang dipasahat dope hosa hanguluani, dang mangulu dope jolmai. Dung dipasahat debata hosa hanguluan, asa mangulu jolmai. Diudut di ngulu ni jolmai gabi madabu tu bagasad dosa. Ima na olo jolmai madabu tu pangelaan ni sibolis. Molo tapai hutihut hadadabu ni jolmai, ida utama na mangasaho pikiran manang hisap ni pardagingot do, ubahen nagabi talu tu pangelaan ni sibolisi. Di ida si hawa do parbueni hau parbinotoan ni nadinggan doho narwai, natung masai uli. Gugu ni pardagingon na galeido di pangasahon mangalo ela-ela ni sibolis. Dang dipake ibana gugu ni partodion na hobar tu na pinatikon ni debata. Ido bahed didok galeido yang go daging manang pamatang, alai margugu do toddi. Jadi molo mangasaho daging galedo tutu jolmai di partodion na. Jala tarkuar na galedoi di haporsion na. Gale nang di parsauran na di debata si panopai. Alai baliksa, molo mangasaho toddi, manang na mangulu di bagasa toddi, natugudo haporsion na, nadinggamma parsauran na doho debata. Di bagasa turpukon, di pasahat apostel Paulus do, yang guna mangulu di bagasa daging, dang tarbahig gabi halomuan ni debata. Di syalaganup na mangulu di bagasa daging, dang margugu imangalo subya ni dosa. Tutuno nga mardosa sa luhut na jolma. Dang tarbahen haguguon ni jolma be di pardagingon na mangalo dosay. Si tautalu majolma maralohod dosa, molo mangasahod daging. Ido naso hinalomohon ni debata di jolma na mangasahod daging. Dang namadok na so porlube ngulu ni pardagingon. Tong do porlu ngulu ni pardagingon. Alayunang mama ngulu mangadup tu daging. Manang boy dohonon, unang magabi parroha daging. Manang nanirajaan ni daging. Didok apostelimuse, ia na porsiai, dang be mangulu di bagasad daging, manang nagabi parroha daging. Toddi ni Kristus Jesus nama na adong di bagasad jolma na porsiai.
Di bagasan toddi ni Kristusima talup jolmai monang maralohod dosa. Di duruni i tang tarbahen ni jolma monang maralohod dosa. Di siala naung talu do jolma tu dosa. Jalaholan Kristus Tuhanido naung pataluhon sorop ni si bolisi ima dosai. Di siala ni ima asa mangulu jolmai di bagasa toddi ni debata. Jala saluhut na akana porsea nunga di pabongot tu bagasa toddi ni debatai. Ima marhite paddidion nabadia. Di siala di bagasan paddidion nabadia di pabongot do jolmai tu debata ama tu Yesus Kristus dohot tu toddi parbadia. Damang dainang di bagasan minggu di guari maminggu ta Pentakosta astuanna hasa saur ni toddi purbadia. Di pasaur debatado toddina tua kasisianna. Ima akana porsea di debata marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Asa mangulu dona porseai di bagasa toddinai. Di bagasan toddi ni debata ima tugu jolmai di bagasan haporseonna. Jala na mangojar akana porseai asa marbarita nauli songon akasisianna. Di siala di bagasan panuturion ni toddinaido akana porsea doho sisianna mabaritahon Yesus Kristus debata para siroha naung palua hojolmai sian gonggoman ni dosa dohot hamatean. Molo songoni songod dia masa unang be na nirajaan ni dagi kita manang boha asa gabi na nirajaan ni toddi hita. Damang dainang akana pinaluan ni Kristus nunga dipargogui mangarajai hagiok ni dagingna. Akana pinaluan ni Kristus dang jadi be parhatobanon ni roha daging. Hagiot ni roha daging na didok ni apostel Paulus dang naholat taringot tu hajahaton. Alai sude ulaun hagiot pikiran na mga batijol mamarsaur dohot debata. Isarana haporseaon tu huaso ni portibion. Haporseaw tu aka na marajimat. Hadatuon hosom dohot teal elat late gijang ni roha. Holan nama narihod diri dohot namar debatahon na adong di portibion. Songod dia doa sama lua hita siang ngoluni na nirajaan ni dagingi. Damang dainang dibaritahom ma di sadahuta na jonok tutobak. Adong sa punguan herek na jujut ro tuhutai mabuat akasi pangano doho boras. Gabi mara do hereki dihutai. Jala disakapi na sa hutai ma asa manakup jala pamatehon akka hereki. Say didelei hereki, dang boy ditakup na sida hereki. Dibahen jorat, alay tongdo malo hereki palua dirina, sian jorat na tinaon ni jolmay. Alayadong ma sahalak na malo dihutai, mangajari akan asa hutai asa boy ditakup na sida hereki. Dibuat na sida ma botol na marbaba, nasia tangan ni hereki. Jala dipamasuk ma tu botoli akasi panganon na pinangan ni hereki. Songoni nang boras na somal dibuat hereki. Dungi dipatupa ma songoni di nasahutai. Tohoma boy ditakup na sida herek na manakoi. Di siala say di golom hereki do tangan na mabuat si panganon na dibaga sa botoli. Gabi dang boy malua manang lokok matangan ni hereki di botoli. Ditiki na songonima tartakup hereki di bahen nasahutai. Hape ditiki di pamasuk hereki tangan na tu botoli. Dang di golom jala boy do masuk tu baga sa botol tutu moloso di golom hereki do tangan na mabuat si panganon na tinakonai. Damang dainang
Sumantu herek naso olo malua tangan na siya botolima, aka na mangulu na nirajaan ni daging. Say digolom aka na jahatido, aka ganup na sahajahaton na. Rumikota di ibana hagyo ni daging na. Dang diboto ibana, tu panguhuman hamatean nama jabarna. Molo tapatudus na di ayat onom dohok tu ayat pitu di joloni turpukon, didok apostel Paulus do disi. Ai hamatea do harohaon ni daging. Alai hanguluan jala hadameo do anggo harohaon ni todi. Hamusuo do pak debatado harohaon ni daging. Aidang olo uduki dipati ni debata. Aidang tarbahesa. Hamatea do panijol maparroha daging. Ay binahen na mangoloy hagyo ni daging do, gabi mangulahud dosa. Gabi marmusu jolmai do pak debata. Dang Kristus na puna jol maparroha daging. Moloso Kristus na puna, dang dapok ni jolmai bihaluaw doho hanguluan sa liling-liling na. Damang dainang, dipaingot apostel Paulus do dibaga sa turpukon. Taringot tu hadirion niya kana porsyai. Ima na mangulu dibaga sa toddi ni debata. Ima toddi na manungguli Jesus yan na mati. Ima toddi parbadia. Dang na mangoloy hagyo ni portibiyobbe, aka na porsea. Alay mangoloy debatado di siala, molo mangulu dibaga sa toddi ni debata, toddi ni debata ima na mga rajay dirina. Dang gabi parroha daging be. Alay parroha toddi nama. Toddi ima na panguluhon na porsyai. Gabi mangulu toddi ni haporsyaon na. Siya dia may dauta manang identifikasi na. Molo sahalak na targoar na mangulu di bagasa toddi. Didok di ayat onomi, hanguluan jala hadameodo anggo harohaon ni toddi. Jadi, marroha na panguluhon, jala marroha hadameodo anggo harohaon ni toddi. Dungi muse, tadaw do hausian parbuina. Ido na nidok ni natar surat di Galatia 5 ayat 22. Alai aka odo parbuini toddi. Holong dohok las ni roha, dame dohok labas ni roha, habasaron, habasaon, haporsiaon, halabohon, dohot hatomanon. Jadi molonung nga mangulu jolmai di bagasa toddi, marparbui matoddi. Atong mangulu mahita mangoloy toddi ni debatai. Ido na mangulu di bagasa toddi. Na mangulu di bagasa toddi do, natalup mga rajay hagyo ni daging, dohot hagyo ni portibyon. Na mangulu di bagasa toddi do, na nirajaan ni debata, di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Selamat Minggu Pentakosta madihita saluhutna, Tuhan debata nama masu hita. Amin.